Happy 6 months! Aki! 6 months na siya, guys. Ayan. Happy 6 months, anak. Wow! Happy 6 months! 6 months na yan. Patingin nga ng ball. Patingin. Wow! Wow! Dirty yan, anak. Don't eat. Yeah! 6 months na siya, guys. Ayan, 6 months na ang baby Aki. Love, love ni mami at daddy ni kuya. Ayan. 6 months na? 6 months na? 6 months na? 6 months na ba yan? 6 months na ba yan? 6 months. Tit, may dalawang tit. 6 months na, bibi. 6 months. Oh. Sumuntikman, bawal. Matamis, anak. Matamis. Matamis. Sweet yan. Very sweet. Smiling face na ang baby, ah. Smiling face? Smiling face? Smiling face? Smiling face? Ito si Bibi. Embrace na, baby. Lap-lap na si Bibi. Six months old. Ayaw mo na, lap-lap na si baby. Anak, faster. Biyak na siya, ayaw mo love-love eh. Naka, love-love na baby. Ayaw mo, you don't like? One more. One more. Hug. Hug ba siya, hug? Oh, yan. Dikit mo baka mag-ano, no? Dikit. Yan. Very good.